Rezilta se matin. Dabor, mo ti pe ekoute alatele, kouma inn dir pou lorea pou Science la, mo tann mo nom, mo finn dekouraze. Me la, kan inn dir achiever, mo tann mo nom, mo finn tranble, mo kriye, sot mo mama, mo plore ansam. Mo plore, tou mo bann kouzin inn vinn kot mwa, bann kouzin, kouzinn inn vinn kot mwa, inn koumans may mwa, lerla mo kouzin inn amenn so figwa, e inn sonn enn petank lakaz kot mwa, apre, kor lor kor, nou koumans gagne, tou bann fami, bann kamarad, tou inn felisit mwa. Pi, mo degaze, mo vinn isi lekol. Dakor. E dir nou enn tipe ki to bann proze mintnan, dan ki filier sians ki to pe anvi al etidie? Anfin, pou linstan, mo desid kote engineering, me mo pankor bien fer mo swa la. Dan lefitir, mo pou deside. Dakor. E le paran, enn tipe zot santiman? Oui, moi, je suis très, très, très émue et fière de lui. Enfin, on attendait un peu, mais ben, ça y est. E a ce qu'il paraît, zot ena enn ene osi ki ti lorea, non? Non, non, pas lauréat, mais seulement lui aussi hard worker. Dakor. Bien travaillé pour les examens. E dir nou enn tipe ki ou fer, ou? Moi? Comme profession? Moi, je suis school superintendent au collège Rivière des Anguilles State College. Et moi, policier. Dakor. E ki ou resanti, ou? Une grande fierté pour moi.